Diphu Municipal Board atum ting keron ku ajoine asarpimar atum thurpak. KSA Inglong Pho Hamren Regional Committee Hamren Ithi Kimia Long Son Pho Puthak Arni Hot Hepin Pen kachetangji. Keroni LSM Farm Arlo Block number 4 along School Ahem Lapen Kedo Ahem Kimi Kikim. Non malam Diphu Municipal Board Pen Kapazir WTES Scheme Pen Inudalong Tin Banisi Kerap Kipi Puajoini Diphu rongsopi asarpimar tum thurpak Bangso Tina Kejoy Puma Thadunsi Edonalong Bangkoan Doma Apha Teng Paklang Dunsi Tin Cepalong Dun Laso ajoine Pini CM Banglo Along Kachoneng Rialo Kejok Donatum Cepek un Eset Jongsi Bangso Apha Ateng Piet Pulote Atin namatsi chetangte lasi bangso atin kerap kipiateng kaprek municipal board along ta keronji puta pachini. Diphu Police Station angkang arleng delia sai hema thengno along ihum auto aphan pangthek thek the agari patong tekang phit kachini dun atengke ihum pangthek thek the car agari kapang tang thek ti kajok ihum AS09C8461 auto kedam boma hutsi Arleng daily asai hema thengnu along amat patong tekang der ajok kachet hap dun atum pen kharanat pasui choklo kapatong beg agari warsai chuensi kajui kopai kimi areng ahu keso avelang seta birta kitok boma hut anke atai kedo agari aphan kinep kang nanga birta klardak pen longdun delang Son pho ke manga puthak KSA Inglong Pho Hamren Regional Committee atum pen hichi kimi along e ke mang lake implementation of developmental schemes in Block 1 and Block 2, proper compensation to the families affected by the construction of Lower Kopili Hydroelectric Project, control of immigrant worker in Karbi Anglong, granting the rights to collect tax at Hamren Town to Karbi King Pujong Ponsi, Prabjin Pen Lahaya ke Manga Puthak nang papleng pivek nangji Prabjin Pen Pusi Ningje. Tong Kamukam Pen Komol Kathar, News Pass Karbi Anglong. Keroni large size machine farm along RG Dinklui Pen Bogori Ghat Hindi High School asai hem ke thaklong pining pending kan kep anbak dopo chukedam tang Congress Sarkar hud Dhon Singh Pro MEC alangsi ke pek thekang alam arjulong bonsitame block number 4 adakalong ke non pusitame hadagada kalong le thangnata intang pon pelang lasila bangso puthak ke manager to pon datta pen school managing committee atumsi arlo penching bai joy tongke doma pusi chithan pre lapen bangso dung tebok terai alom gotom chohan pua bang farmer losi patado upen alang along lia prangke kopilia kungsi kedo non kelang roy pon edlo bonsitame manager atum pen pek du pok pen ajoine kaike nok han dunia haihui tiki ver lokusi pherangke atum arjuda mahun nang thandun lapen non hetjong PMAY ahem sota farmer losi nang kim boma sonsi thekon long International Women Day arni along Pachetondun si Atumi District Mohila Congress Committee atumta mithang asai hemalong Katalondun Anarlo Porahut District Mohila Congress Committee MIP Kasang Terang Pipen Mai Chari Ponsi Mai along APCC Lamjai Sarpo Mongberong P Minority Board Chairman Barim Salim Ahmed District Youth Congress Amaipu Sukur Singkro Atum Pen Chenglok Penangan ke Thegiding Atum Chetong Dun Bangso Mayalong Mongberong P Kaningje Atengke BJP government Ajakong Wang Det Api Det P Arlo So Arlo Atum Aphan Kachulang Rem Kachinek Kaholo Asai Nang Badbi Lapen Penangan So Arlo Atum Aprandam Nanglo Anparta Arta Kijum Nai Mate Arta kijum hek au somar aphan kachulang rem hai hui anta nang badlo seta pini lahai akang sai BJP atum claim kle lasi chingrum pet pen bangso soarlo atum aphan kachine kaputhak thurpak pen chesong si adai enangji lapen kilong nangji ajakong anta kimisen atowar wanang poputa mayalong cheraipon AIMC toropor pora aru APMC toropor pora mak jehetu কাৰ্যসূচী পালন কৰিবলৈ নিৰ্দেশ দিছে তাৰ বাবে আমি যিমানখিনি পৰাপক্ষত আমি এই কাৰ্যসূচী আজি পালন কৰিছো যেহেতু প্ৰত্যেক আমাৰ ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত 17খন মণ্ডল কমিটি আছে আৰু ব্লক 7টা ব্লক মহিলা কমিটি আছে আৰু টাউন 7টা টাউন
কমিটি আছে এই সকলো মিলি আজি ইয়াত আমি এই কাৰ্যসূচীখিনি আমি পালন কৰি Come one, come all, Wajaru Rural Welfare Society welcomes you to the Diphu Holy Fest on 10th of March, which is going to be held for first time at Site Stadium, 5 miles Diphu Manja Road. A musical, colorful programs also to be held from 11 a.m. Entry fee ₹50 and t-shirt cost ₹200. For more details, contact 6001-686-733. Chere ikta nangli hormu ke nama hut chere igloma hormu kachonam kilina hut cherok tok donangji lake hormu kachonama hut kilina hormu doga kata liter meter highway aron dipuchi controller of legal metrology asai kam ke pathigateng sila sim sap ke pabon avema lang pamelapen lahaya hormu ason sai kampen ke pabon sil sap doma lang ignangji chulang mate gakhir ke rosin kilina hut angpi prai prema lang ignangji hormu kachonama hut kilin kalima kalangma lang ignangji serup ke kaiketa gram miligram si nam ignangji Cement cooking gas ke nama hut ning pophe pulote beparia phanamat si palin ignangji tin ke nama hut kaiketa kilin pensi nam ignangji petrol pamalong jangtu ke nama hut ning pophe pulote sai kam langchori sai phupen ke hot tam pamalong liter ahisap lindam ignangji ke cho hormu mate him ke dok ke nama hut ke en a box lin ignangji packet a hormu ke cho nama hut la a hormu ki pipona tengma kalima munthi ignangji packet ar loke do ke Georgia hormu amen hima hom along babang phu amen lapen ke do adim alin ko anma aphai lapen kason searni achiklo lapen aningkan hai hui donangji anparta consumer service mobile number email hai hui donangji thingpi ke nama hut KB ke lang pensi nam ignangji li hormu ke nam ke jor putha kopine son se chiniji pulote Diphu controller of legal metrology asai hemalong humri dam ignon kalite klardak kachiniji aphan ulabari Guwahati 781007 along pachini dam igme Birta kanton pen nang chiroi thulo Sodrichu Model Village Community Hall Asaihem along Rat Amai Kangi Bangso Amai along Sundor Ingti West Starman Bokajan Municipal Board Ajit Rong Pilo Than Bangchan Rati So Kumen Punok Pranjal Kro Pherangke Laichan Teron Pherangke Rajan Rarongpi Jingthong Asar Pencheng Lok Serwan Kep ke Thegiding Atum Chetong Dun Bokajan Police Station ke Parlo Angka Karbia Rong ke Thenai Lake Sodrichu Model Village Hendo Lasi Rong Chapaklar Et Nangji Lasonsi Rong Thetan Si Towar Tin Towar Amen Kir Edji Aphan Chethan Pon Lapen Non Prabjin Pen Mesen ki jun longji alang ta sorkar pen chethan chingki dun bomlo lata prabjin pen ki jun longji alang ta long dun po Mary hing ta non adon tin longlo lasi apora hut Mary hing anamta chipidun hurnangji pu pen chenglok rongkapa mesenji aphan chethan chimum labangso Sodricho Model Village arong ke seng lake ningkan ner kep arta anvetlang seta non Mary hing ta dolo Towarta dolo non mesen alang ta longdun po pupen RD doklong alam chethan chingwai Assam Olympic Association Kongchun Banglakhya Konwar Lapen Treasurer Tapan Kumar Das Dunmai Phu Bishnu Ram Nusia Atumpini Jorhat District Sports Association along Kachetong Dam Assam Olympic Association Atumpen Divisional Sports Jorhat District Sports Association Maipu Santanu Pujari Lapen Klembang Puatumpen Anuraphan Chimki Chethan Ponsi Assam Olympic Association Maipu Mate Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Kamatha Pon Grassroots Olympic Mission Talent Hunt Mesen Pen ke Patun Ponji Phan Chethan Pon News Desk Report News Fast Karbianglong Pinya Birta Lansi Pajudo Dometapme Kardon